Akubatikana amone gatambo kiriko mwacho murigereri egati ya aba MCA korwa se county ya Kisii bakora wano murayibu abange ase ebunge ye county iga omoske enere muracha igwanya ka bakwera ngambo ya mono gochia se serikali kubo mono murayibu ense omoske William Samoei Ruto naboigo omurayibu kiamo gya ODM omoske Raila Amolo Odinga naboigo omugavana bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati kubatikana amono gochoro kwaye Stephen Isaboke muna omuliki omonene gosomuliki botambe ase serikali ya Kenya kwanza etorega igana bajumbe ba minto once koiranira president yaito omuske William Ruto prime minister Raila Amolo Odinga woigono mugavana ito omuske Simbarati ase okomochora omuske Stephen Isaboke ase keruguke bo PS wa Kenya igona into twaigure biyanga twabeira se serikali nande togosaba tubwatere net twins tulenda serikali yaito eligara tonya konyore bintu bone gabuna tubwate we also nande kumwirane tuli mbuya mono asa chorete omuske migos nere nkonya kubwatira na tuli ngokora tuli gas woige tukumuboli ngambuya mono ainyura abantu ba minto banyamira county na bravo bae wekerugo asomugusi tubwatira namo tukore gas tuske mutu bune jami na lituragendere biya kubwatisa serikali igo twirane irimbuya mono kero kelia ntorigo keira buna cheche otogwa kiranga abana baita asante sana ngana ande kende kigego toka kichi community chinde chiganda te koligererwa tigomo gusi nandarorwe nandamentu kende usine nene tubata Kisii county tukatwara Nyamira county ketora mentu EPS ya mobosongo gakora Kisii county nene na Nyamira EPS enda yamo na batoka tabanga asante sana nenda tusukume serikali witubosyo ayanda kubwatia ntona gukua na gakora elections ya karala 2027 bona gatia turarwanera no mugusianya ore cake ya national cake egara tusuke wujumusiamo ponge sireni president yetu ye party Raila Amolo Odinga ne governor yetu ya Kisii county aso kubwaterana na kororanga muno mugusi ntora mone serikali korengana buna babwatana na rais yoito William Samoei Ruto serikali yegenda mutu na nde serikali ekora magenderero ngorengereria abakenya musimurigerete mwesbi na 92 nabagusi twarorire serikali yaito ya toereire na nde yatonyoire muno mugusi togotebanga ebibyo kambi gotoisana na inje muno mongina internet abangina koru Kisii county na inje ni integete president yetu William Samoei Ruto inga 92 asense moya abangina 92 oto inyore